65. Le printemps, vieil, le soleil, le ciel, une merveille, des milliers, en clignant des yeux, j'y sommeille, le bord du nid, 5 petits becs, un grillon, elle paye. 1. Minochette est une grosse chatte blanche, bien vieille et très frileuse. Pendant tout l'hiver, elle est restée à se chauffer au coin du feu. Mais ce matin, quand on a ouvert la porte, un soleil magnifique brillait dans le ciel et l'air était tout parfumé. Alors Minochette est sortie pour voir ce qui se passait. Quelle merveille! Dans le pré, il y avait une petite herbe nouvelle d'un vert tendre où brillaient de ci, de là, quelques gouttes de rosée, et dans l'herbe des milliers de petites fleurs de toutes les couleurs se chauffaient au soleil. Des abeilles volaient de l'une à l'autre en faisant de grands zigzags et en chantant zon, zon, zon. Oh, que ça sent bon! Devant Minochette, la terre se souleva soudain. C'est une taupe qui mettait son nez à la fenêtre en clignant des yeux. Bonjour, dit Minochette, je vois que vous avez bien dormi. Oh, répondait la taupe, pas tellement, vous savez. À peine 4 mois, j'ai encore sommeil. Bonsoir. Il a dit si, il disparut. Minochette arriva au bord de la rivière. De l'autre côté, dans un buisson, elle vit un petit nid de pinsons. La maman pinson arriva bientôt et se posa sur le bord du nid. Alors 5 petites becs se tendirent grands ouverts. Elles poussaient de petites cris qui voulait dire à peu près ceci: par ici, à moi, pas à lui, par ici, par ici. C'est bien dommage qu'il y ait cette rivière, pensa Minochette. Elle s'en revint vers le berger. Alors là, quel concert, mes amis! Tous les grillons chantaient dans l'air, les abeilles bourdonnaient dans les arbres en fleurs, les hirondelles piaient dans le ciel bleu. Et tout, il disait, c'est le printemps, et les grenouilles près de la mare répondaient, je crois, je crois, je crois. 65. Le printemps. Le printemps هو فصل الربيع. Le printemps فصل الربيع. vieille هي كبيرة في السن أو قديمة. Le soleil الشمس. Le ciel السماء. Une merveille عجيبة. Les merveilles du monde عجائب الدنيا. Des milliers آلاف en clignant des yeux. cligner هي يفتح يغلق ويفتح عينه يغمز des yeux أعين. J'ai sommeil. أنا نائم. Le bord du nid. حافة العش. 5 petits becs. 5 مناقير صغيرة. Les grillons هما صراصير الليل. صرصار الليل. حشرة سوداء تصدر صوتا قويا. تعيش تحت الأرض. Les grillons. Minochette était une grosse هي غليظة أو ضخمة. chatte قطة blanche بيضاء bien vieille يعني كبيرة في السن. et très frileuse هي تتأثر بالبرد سريعة التأثر بالبرد. pendant أثناء tout l'hiver فصل الشتاء il est resté بقيت à se chauffer لتتدفأ au coin في زاوية أو في ركن دفء النار. mais ce matin ولكن في هذا الصباح كوننا ouvert عندما فتحت الباب un soleil الشمس magnifique
رائعة briller تلمع أو تسطع أو تشرق dans le ciel في السماء et l'air الهواء était tout كله parfumé معطر. Alors إذا مينوشيت est sortie خرجت pour voir لترى ce qui se passait ماذا يجري ماذا وقع. quelle merveille merveille هي عجائب. dans le pré هو المروج يعني الأرض الذي ينبت فيها العشب. il y avait كانت هناك une petite herbe نبات صغير nouvelle جديد d'un vert أخضر tendre لين où brillait يلمع de ci de là من هنا ومن إلى هنالك quelques gouttes قطرات بعض القطرات de rosée. غوزي هو الندى يعني قطرات الماء التي نجدها على النباتات في الصباح. et dans l'herbe على العشب des milliers آلاف de petits fleurs زهور صغيرة وردات صغيرة جمع وردة de tous les couleurs من جميع الألوان سشوفين تتدفأ au soleil بالشمس. des abeilles les abeilles هما النحل فولي تطير de l'une à l'autre من هنا إلى مكان آخر en faisant تفعل de grands كبير zigzag هو خط متعرج et en chantant وتغني zone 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 oh que ça sent bon يعني رائحة جميلة ça sent bon هي رائحة جميلة. devant أمام مينوشيت la terre الأرض souleva soudain ارتفعت فجأة. c'était une taupe هي الحشرات تعيش تحت الأرض qui mettait son nez وضعت أنفها على fenêtre في النافذة en clignant des yeux يعني تغلق عينها وتفتحها تغمز. bonjour صباح الخير دي مينوشيت je vois أنا أرى que vous avez bien dormi يعني نمت جيدا. oh répondait la taupe أجابت هذه الحشرة pas tellement ليس كثيرا vous savez ليس تماما كما تعرف à peine بالكاد 4 mois 4 أشهر j'ai encore sommeil ما زلت نائمة. et là-dessus فوق elle disparaît اختفت. مينوشيت arriva وصلت au bord de la rivière على حافة النهر de l'autre côté من الجانب الآخر dans un buisson يعني buisson هو الدار الأشجار صغيرة وكثيفة. il vit un petit nid رأت عشا صغيرا de pinson طائر صغير له ريش أحمر. la maman pinson يعني الأم مع الطائر arriva bientôt وستصل قريبا. et se posa وحطت sur le bord du nid على حافة العشب. alors إذن 5 petits becs 5 مناقير صغيرة s'étendirent هي امتدت أو توترت. grand ouvert grand هي كبيرة ouvert مفتوحة. il poussait de petits cris يعني صاحوا صياحات صغيرة. pousse de petits cris يعني صرخت qui voulait dire يريدون أن يقولوا à peu près ceci شيء قريب من هذا. par ici من هنا par ici من هنا à moi لي pas à lui ليس له par ici من هنا par ici من هنا. c'est bien dommage هذا سيء للغاية qu'il y a cette rivière أن هناك هذا النهر. بونسا فكرت مينوشيت. elle se revint رجعت vers le verger هو بستان الفاكهة. alors là إذن هنا quel concert حفل موسيقي. mes amis أصدقائي tous les grillons وصراصير الليل chantaient تغني dans l'herbe على العشب
les abeilles النحل بوردوني يعني طنات أو زنزانات يعني صوت النحل دون لي زار في الأشجار اون فلور في الأزهار لي زيرونديل هما الخطاف طائر الخطاف بيي يعني زقزقة صوت الطيور دون لو سيل بلو في السماء الزرقاء إيتو إلديزي والكل يقول سي لو برانتو إنه الربيع سي لو برانتو إنه لي غرونوي هما الضفادع بري دو لا مار قرب المستنقع ريبوندي يجيبون جو كروا أظن لو فوكابيلير بارفيمي هي معطر لي فلور الأزهار أون أن بارفان لها عطر elles sentent bon لها رائحة جيدة elles sont parfumées معطرين لو بري هو المرج لي فاش البقر مونج تأكل دو ليرب العشب دون لي بري في المورج يعني الأرض التي فيها العشب لا روزي هو الندى لو ماتان في الصباح سيغ لي في فوق الأزهار il y a de petits هناك قطرات صغيرة من الماء de petits gouttes d'eau des gouttes d'eau rosées قطرات من الندى لا توب حشرة صغيرة تعيش تحت الأرض regarde le dessin انظر إلى الرسم c'est un petit animal إنه حيوان صغير qui vit toujours الذي يعيش دائما sous la terre تحت الأرض كلينيي دو لوي يعني غمز أو أغلق عينه وفتحها كل لا ليميير إي ترو فور عندما يكون الضوء قويا جدا أو قوي كثيرا on ferme نغلق un peu قليلا les yeux العيون on cligne les yeux يعني نغلق الأعين لو بانسون هو الطائر الصغير c'est un petit oiseau طائر صغير avec des plumes riches rouge أحمر sur le cou على عنقه un concert حفل موسيقي comme plusieurs عندما كثير من الموسيقيين الموسيقيين يلعبون أو يغنون أو يعزفون en même temps في نفس الوقت cela fait هذا يفعل un concert حفل موسيقي بوردوني هي زنزانة لابي النحلة لاموش الذبابة بوردون يعني تزنزن انفولون وهي تطير بز بز بيي هي زقزقة لي بوتي زوازو الطيور الصغيرة بوس لي بوتي كري يعني تصرخ صراخا صغيرة اون دي كيل باي يعني تزقزق لا مار هي المستنقع أو البركة دون لي فيرم في المزرعات اون كروز نحفر ان غرون ترو حفرة كبيرة كي غيس بلاندو تبقى مليئة بالماء لي كانار البط فون سيبين يذهبون للسباحة سي لا مار هذا هو المستنقع انتيليجونس دي تكست ذكاء القطعة et contrôle de la lecture silencieuse مراقبة لا ليكتير المطالعة الصامتة ميشونيت allait-elle se promener dans le jardin en hiver هل تتنزه في الحديقة في فصل الشتاء non elle reste tout l'hiver لا إنها تبقى كل الشتاء أشوفي لتتدفأ car il est frileuse يعني تتأثر سريعا بالبرودة pourquoi car il est frileuse يعني تتأثر بالبرودة aujourd'hui هذا اليوم elle se décide à sortir قررت الخروج pourquoi elle se décide de sortir قررت الخروج pour voir ce qui passait لترى ماذا يقع لأنها شمت رائحة جميلة l'air était tout parfumé qu'est-ce qui était joli dans les prés ما الذي كان جميلا في المروج ce matin هذا الصباح
il y avait une petite herbe كانت هناك عشب أو نبات صغير نوفيل جديد d'un vert tendre ou brillé أخضر لين ويلمع. Où habite la taupe? أين تسكن هذه الحشرة la taupe? La taupe habite sous la terre تحت الأرض. Est-ce qu'il y avait-il une porte? هل كان لها باب et une fenêtre ونافذة? Oui, il y avait chez elle une fenêtre كان لها نافذة. Que fait la taupe quand elle met son nez à la fenêtre? ماذا تفعل هذه الحشرة عندما تضع أنفها على النافذة؟ Elle clignait des yeux يعني تغلق عينيها. La taupe vient de se réveiller. هذه الحشرة الآن استيقظت. Quand s'est-elle dormie? متى نامت؟ Elle était dormie depuis 4 mois يعني نامت منذ 4 أشهر. A-t-elle assez dormi? Non, elle n'a pas assez dormi car elle a encore sommeil. ما زالت نائمة. La maman pinson se pose sur le bord du nez. الأم pinson الأم هذا الطائر حاطة على حافة العش. Que vient-il faire? ماذا سيفعل؟ Elle va nourrir ses petits. سيعطي الأكل لصغاره. Qu'est-ce qui crie par ici, etc. إلى آخره. Les jeunes pinsons crient ici, par ici. الصغار يصيحون par ici. Les phrases الجمل à peine هي بالكاد أو بصعوبة. Il a à peine 4 ans. له 4 سنوات. بالكاد له 4 سنوات. Il a à peine 5 minutes pour faire son problème. بالكاد استغرق 5 دقائق ليصنع مشكلة أو ليفعل مشكلة. J'ai à peine eu le temps de manger. بالكاد لدي الوقت لآكل. À peine arrivé فور وصوله. Il s'est mis à travailler. بدأ يشتغل. La conjugaison التصريف. Le verbe être فعل être يعني كان. Au futur في المستقبل singulier المفرد. Je serai gentil سأكون ظريفا. مي كيكون المؤنث كنزيدوها ce serait gentil. أنا tu seras gentil. أنت ستكون ظريفا. Elle sera gentille هو. Elle sera gentille هي. pluriel nous serons gentils. نحن vous serez gentil. أنتم كنزيدوها اس لأنه الجمع pluriel وفي المؤنث كنزيدوها اس. Elles seront gentils هم سيكونون ظرفاء. Elles seront gentils هن زدناها اس لأنه مؤنث جمع. 65. Le printemps. Le printemps. Vieille. Le soleil. Le ciel. Une merveille. Des milliers. En clignant des yeux. J'ai sommeil. Le bord des nues. 5 petits becs. Un grillon. Elle payait. Minouchette est une grosse chatte blanche. Bien vieille.
et très frileuse. Pendant tout l'hiver, elle est restée à se chauffer au coin du feu. Mais ce matin, quand on a ouvert la porte, un soleil magnifique brillait dans le ciel. Et l'air était tout parfumé. Alors Minouchette est sortie pour voir ce qui se passait. Quelle merveille! Dans le pré, il y avait une petite herbe. Nouvelle d'un vert tendre où brillait de ci, de là, quelques gouttes de rosée. Et dans l'herbe, des milliers de petites fleurs de toutes les couleurs se chauffaient au soleil. Des abeilles volaient de l'une à l'autre en faisant de grands zigzags et en chantant. Zone, zone, zone. Oh, que ça sent bon! Devant Minouchette, la terre souleva soudain. C'était une taupe qui mettait son nez à la fenêtre. En clignant des yeux. Bonjour, dit Minouchette. Je vois que vous avez bien dormi. Oh, répondait la taupe. Pas tellement, vous savez. À peine 4 mois. J'ai encore sommeil. Bonsoir. Et là-dessus, elle disparut. Minouchette arriva au bord de la rivière. De l'autre côté, dans un buisson, il vit un petit nid de pinsons. La maman pinson arriva bientôt. Et se posa sur le bord du nid.
Alors 5 petits becs s'entendirent. Grands ouverts. Elles poussaient de petites cris. Qui voulaient dire à peu près ceci. Par ici, par ici. À moi, pas à lui. Par ici, par ici. C'est bien dommage. Qu'il y aille cette rivière. Pensa Minouchette. Elle s'en revint vers le verger. Alors là, quel concert, mes amis. Tous les grillons chantaient dans l'herbe. Les abeilles bourdonnaient dans les arbres en fleurs. Les hirondelles pilaient dans le ciel bleu. Et tout elles disaient, c'est le printemps, c'est le printemps. Et les grenouilles près de la mare répondaient, je crois, je crois, je crois.